Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi met wa khul ƀôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung kơ tơlơi yet lê. Anŭn anai kơ tơlơi yet lê anai lĕ mơi mơtam mơtam lĕ brơi rĭm čô kơ ană tring ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn tui rŏh Yuan năng lĕ lĕ. Anŭn tui rŏh Yuan anai kơ mơi hmâo mă sa video ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia, kơ bruă tơlơi rŭng anai lĕ, Yuan anai Campuchia hơnai lĕ kiăng trút đuaĭ abih tơm mơnuih Yuan dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Yua mơ̆ng pă ñu kơbiă phŭn kha anai, ñu kơbiă phŭn kha anai lĕ tơbiă mơ̆ng lŏn čar Campuchia hmâo tơlơi rŭng, hăng Thái Lan lĕ Việt Nam ƀu hmâo djru sa mơta rơgơ̆t ôh, samơ̆ ñu kiăng mơnuih Việt Nam dŏ ƀơi anŭn kiăng đĭ tơlơi piăng ƀơ̆ng, tơlơi đĭ piar hăng tơlơi sĭ mơnia anai. Anŭn tơlơi anai Campuchia, leh dơ̆ng ñu hmâo hơdră phrâo ƀu kiăng dŏ jum mơnuih Việt Nam lŏn tah tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anăp. Anŭn hlâo mơi kiăng yet lê, phung hlâo mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơđung, tơlơi ră tơlơi anai, brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn kơ Việt Nam hăng Campuchia hiư̆m pă tơlơi ñu rŭng, leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi tơlơi truh mơnuih ƀôn sang Việt Nam dŏ ƀơi anih Campuchia. Leh dơ̆ng ƀing kơnung djuai, ƀing đại sứ, ƀing kơpul mă bruă dŏ ƀơi anih Campuchia, Campuchia ñu tŭ jum tơ mơ̆. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video kơ wa. Mơ̆n, rup ƀơi tlôn anai. Sau khi Thủ tướng Campuchia ngỏ ý mượn tiền và tiêm kích từ Việt Nam không thành công, Campuchia ngay lập tức trả đũa. Hun Sen tuyên bố sẽ trục xuất tất cả công dân Việt Nam đang làm việc và sinh sống tại Campuchia. Ông nói, "Chúng tôi đã cho công dân Việt sống và làm việc kiếm tiền ở Campuchia, nhưng Việt Nam không biết điều. Chúng tôi sẽ không nhân nhượng nữa." Giao tranh leo thang, 150 người dân vô tội của Thái Lan thiệt mạng. Thái Lan không còn lùi bước, sẵn sàng xóa sổ Campuchia khỏi bản đồ mà không một lời cảnh báo. Hun Manet cầu cứu Liên Hợp Quốc, nhưng Thái Lan tuyên bố chiến đấu quyết liệt, ngay cả khi Mỹ, Trung Quốc hay các nước Liên Hợp Quốc lên tiếng. Ngay lập tức, Thái Lan điều động thêm thiết giáp hạng nặng và các chiến hạm F-16, F-22 và B-2 tiếp tục thả bom ngày đêm dọc tuyến biên giới Campuchia. ASEAN lên tiếng rõ ràng, Campuchia không được phép tấn công dân thường, nếu không sẽ phải hứng chịu hậu quả không thể lường trước. Phía Việt Nam sẵn sàng đón nhận đồng bào hồi hương nhưng cũng nói rõ, những ai đào lửa trở về cần bị thanh lọc và chịu hình phạt. Yua anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi pơdah hăng tơlơi dŏ glông met wa ayŏng adơi ƀôn sang, Dega hăng tơlơi ƀuh klă. Kơ bruă yua hơget lĕ. Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi rŭng, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀu dŏ khăp. Ñu kiăng hơdip hăng čar arăng hăng tơlơi mă klă tơlơi đĭ piar đôč, samơ̆ tơlơi truh ñu ƀu kiăng lăng tơgŭ ôh. Yua anŭn Hun Sen, Hun Manet, leh dơ̆ng hmâo plih hơdră, leh dơ̆ng kiăng tơbiă đuaĭ abih, ƀu brơi dŏ ƀơi anih lŏn čar ñu ôh. Anŭn anai ta ră anai mơsĕ mơ̆n met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala Dega ta anai, Yuan ih ƀuh, ñu dŏ hăng ta, kiăng tơlơi abih bang đôč. Ñu ƀu thâo pơhrăm, pơđĭ piar kơ lŏn čar Dega ta ôh. Ñu kiăng pơrai hăng tơlơi kơ ñu ngă, ñu dŏ hăng ta, ñu sĭ lŏn ta anai, pơrai lŏn ala ta anai. Leh dơ̆ng pơrŭng kơnung djuai met wa khul ƀôn sang ta, sĭ ană ƀiă, ană dăm, ană dra, čar dih, sĭ čar anai. Hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rơngai ta kiăng dŏ mơ̆ ñu. Sĭt nik tơlơi anai ta ƀu hmâo kiăng dŏ kơ ñu ôh. Ta kăn kơ tơlơi abih bang ñu lĕ, yua pă, tơbiă mơ̆ng ơi yă kơ ñu kơnung djuai plơi pla kơ ñu ngă tăm tơ anŭn ta ƀu kiăng kơ ñu. Ră anai ta lĕ pap kơ ană ƀôn sang kơ ñu, kơnuk kơna lĕ ngă sat kơ ta lah. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang. Anŭn anai ană ƀôn mơ̆ng pă ñu kơbiă ta hmâo kơnuk kơna, tơbiă ƀôn sang ană ƀiă kơ ñu pô mơ̆n, ñu ngă kơnuk kơna ngă sat kơ ta pô. Yua anŭn hơdră lu ayŏng adơi plơi pla ta ră ruai. Ta pap brơi wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ƀu thâo pô lah. Kơnuk kơna lĕ ngă. Kơnuk kơna lĕ ană ƀôn sang ñu dŏ hăng ta ñu lĕ ƀu thâo pô, samơ̆ ñu lĕ djă bruă kơnuk kơna ñu khŏm tŭ juă yơh. Anŭn anai ta anăm luar ôh kơ tơlơi anai, abih bang bruă Yuan mơsĕ. Kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ñu mơsĕ đôč. Hơnai thâo, kơnuk kơna ƀu mă lŏn, ană ƀôn sang ñu. Ñu mă lŏn ta, ñu pơrai lŏn ta. Ñu pă hmâo tơlơi truh ñu pă ñu kơnang kơnuk kơna ñu dih. Kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang Yuan kơ ñu lĕ hăng ta đôč sră lian đôč ñu pă. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih tai ƀôn kơ ƀing grăp mơnit mông tăm yơh kơ mơi tui duah, tui sem, tui lăng kơ bruă kơnuk kơna Yuan hăng mơnuih ƀôn sang ta pô. Tui ta lĕ hiư̆m ta pap brơi mă kơ ñu, ñu tơnap mơsĕ ta mơ̆n lah ñu ană ƀôn sang ta lah. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ mơnuih Yuan, mơnuih miền Bắc, mơ̆ng pă ñu rai, ñu lĕ ƀu djơ̆ yơh. Dân Bắc Nam Kỳ, Bắc Kỳ ñu. Dân Nam Tư tơ ñu. Anŭn rơnŭk hlâo ñu hơdip hăng ta, ñu ƀiă mơnuih ñu ƀu kiăng ngă mă ôh, ñu sĭ ñu hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ană ƀiă ñu ler, čô čĕ ñu ler, ta čăn lŏn čar ta hiư̆m pă, gôm abih bang kơ ta ñu kiăng pơrai hĭ ta yơh, kiăng pơdjai hĭ ta yơh. Ñu pơdjai kơ ta kah ñu thâo mă, mă lŏn, ñu pơdjai hĭ ta kah. Ñu kiăng jao kơ lŏn ala, ta lĕ jing mơnuih hmâo lŏn ala ôh. Ñu thâo ñu dŏ ta, ƀu djơ̆ ñu thâo. Ñu thâo ñu mơ̆ng miền Bắc, ƀu djơ̆ ñu thâo. Ta lĕ ñu kiăng dập tắt, ta ñu ƀu djăp ôh, ta người, pô phŭn lŏn ala, Yuan pô pơhiăp Yuan yơh, người dân bản địa. Ñu ƀu djăp, ñu djăp ih mơnuih vô gia cư mơ̆n ñu djăp. Mơnuih mơ̆ng lŏn ala. Laih dơ̆ng ih rơkâo, ih lĕ hăng tơlơi kơ lŏn ala ñu lĕ, lŏn anai ƀu djơ̆ lŏn ta ih ôh. Lŏn kơnuk kơna. Lŏn anŭn kơ ñu nao. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng lăng kơ bruă lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă bruă kơ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan ñu pô anai kăn ơ lĕ mơ̆n. Tơdang Yuan ñu pô dŏ čar tač rơngiao. Anŭn anai Yuan ñu pô tơdah ñu dŏ čar tač rơngiao đĭ ayŏng adơi met wa. Ta ƀuh hơdră kơ ñu lŏ mă bruă hơnai. Yua ñu ƀai. Ñu dŏ čar Mi, ñu lŏ gŭ tơlơi Mi, yua ñu mơnuih ƀiă. Tơdah ñu mơnuih lu, ăt mơsĕ ñu ngă kơ ta mơ̆n. Yua Mi lĕ ñu hmâo tơlơi kơtang, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, anŭn ñu ƀu tơjuă či. Pơ ană ƀôn sang ta kơƀah hăng tơlơi thâo hluh, thâo khăp kơ mơnuih, tơ prai sang anŏ ta pô, khăp ƀing tuai, ană ƀiă ta pô ƀu khăp. Truh ră anai mơsĕ mơ̆n. Ih lăng ƀing dŏ mă bruă kơnuk Yuan hơnai. Ƀu khăp kơ ană ƀôn, ană ƀiă kơ ñu pô, anai khăp kơ Yuan. Yuan brơi kơčŏk ia tra hă, hruh ngot anai ñu hŏk yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hơdip mơ̆ng ñu kơh tlam ñu ƀu lăng ôh tơlơi anŭn. Hiư̆m pă, hơdip hăng Yuan anai mơak hmâo hra ƀơ̆ng, hơdip hăng Yuan anai hmâo dêh đĭ ñu. Hiư̆m pă Mi Prang hmâo Yuan mơ̆, hmâo dêh đĭ hă. Ƀu djơ̆ ta hơdip hăng Yuan ôh, ta hmâo dêh đĭ, hmâo sĕ huă ñu ƀơ̆ng, hmâo hra ƀơ̆ng. Ta hơdip tơdang Đêga ta pô, ană ƀôn sang Đêga ta pô, ơi yă đưm đă hlŏng hmâo ta hơdip mơ̆n. Ƀu djơ̆ hmâo Yuan anai hmâo sum ao čut. Ta ơi yă đưm đă hlŏng hmâo sum ao čut mơ̆n. Ih lăng wơ̆t, ƀing kơnuih Yuan đưm dih. Ñu iâu người Việt cổ anŭn. Ta hmâo sum ao čut ôh. Ta hmâo hĭ tuai tuai met wa. Hmâo eng ƀar. Yuan ñu đưm hmâo tuai tuai ôh. Tơƀăk mă bơnel đôč. Kơnơ̆ng klŏp mă dua boh rơda đôč. Dah bơnai ƀu yơh. Či ƀai lĕ, hmâo tơlơi hmâo tơ ñu lĕ. Ih lăng lĕ phim tài liệu tơ ñu ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan, mơ̆ng pă ñu kơbiă, lĕ sum ao čut hiư̆m ƀai. Ñu iâu phong tục tập quán ñu. Tui ta phong tục tập quán ta lĕ tơlơi phiăn ta lĕ hmâo mơrê, ta rơngai rơngeh mơrê, hĭ, pô tuai ta. Ta ngă sum ao čut. Tui ñu anŭn mơ̆ng đưm hmâo sum ao čut ôh, ñu mă ƀai yơh. Ñu iâu, kơ tơlơi bơnel ao ñu mơ̆ng Trung Quốc sang đôč ñu mă. Wai lụa ñu anŭn ñu lĕ. Tăp mă sa rơda ñu đôč. Lĕ ƀing đah kơi ñu ƀar mă đôč bơnel, ƀu hmâo mơñam ôh, bơnel kơ anai ñu blơi mă ñu sĭ mleo mơ̆ng čar Trung Quốc đôč. Tơ ñu. Anŭn arăng yap kơ ñu lĕ jing mơnuih Bắc Kinh. Anŭn arăng iâu người Kinh, người Kinh kơ người Kinh ñu tức là ñu từ Bắc Kinh. Ñu hơpruă hơlian ayŏng adơi tơ ñu đôč. Ih ƀuh hmâo bruă tơlơi anih ƀơi Biển Đông. Mơ̆ng pă anŭn, yua grăp thŭn ta mĭt Trung Quốc djai tơ ñu ană ƀôn sang kơ ñu, samơ̆ ƀing kơnuk kơna ƀu mơdah đĭ ôh. Ană ƀôn sang đôč mơdah đĭ. Lĕ ană ƀôn sang Ukraina ñu mă krư̆. Yua kơ lĕ ñu hăng tơlơi kơnuk kơna ƀu hmâo pơdŏng hăng Trung Quốc ôh, kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč pơdŏng. Anŭn hơnai mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai arăng pơdah lan tràn hơnai tơ ih ƀuh kơ bruă hơdră, kơ tơlơi ñu mă bruă. Lĕ kơ tơlơi ƀu tŭm klŭm ôh, mơ̆ng tip kơ tơlơi mă bruă, kơ tơlơi lŏn lăng la, kơ tơlơi ƀôn sang. Lu mơnuih lĕ, yua kơ tơlơi Yuan lĕ ƀu huĭ ôh, kơ Trung Quốc ƀu huĭ kơ Yuan. Hiư̆m ñu thâo huĭ kơ Yuan lĕ, Yuan lĕ ñu yua pih pang lĕ, ta ƀuh lĕ Yuan lĕ ñu thâo huĭ ôh. Tơlơi Yuan lĕ yua kơ ñu, biă mơ̆ng Trung Quốc. Ñu lĕ jing pran jua tơ ñu, ñu ƀu kiăng thâo kăn. Yuan lĕ tơlơi dŏ klŏm mơi rŏ, rui kơ tơlơi đŭng hăng tơlơi pơdah. Thánh là lời Đức Chúa Trời. Tơlơi leh lan hăng mơ̆ng tơlơi hơdip. Ană ƀôn sang Đêga lĕ tơlơi hơdip mơ̆ng rĭm răm, tơdah ta ƀu thâo răng ôh, ƀu thâo kơčăng ôh, pih pang bruă. Tơlơi anŭn ană ƀôn sang ta ngă hlŭn, nanao kơ Yuan. Tui kơ mơi ră anai lu ayŏng adơi plơi pla ta taih laih. Mơ̆ng hlŭn Yuan tơjuă. Samơ̆ mơi tơ ƀuh hơnai lĕ grăp mơnit mông ană ƀôn sang ta čŏk hia. Ngă kơphê ngă kơ Yuan mơ̆n, ngă pơdai ngă kơ Yuan mơ̆n, ngă tiu ngă kơ Yuan, pih pang kơ Yuan sa lu ta amâo tŭ yua sang ta kơ. Tăp năng đom nơh kơ Yuan dơ̆ng. Tăp năng ană ƀôn sang ta ñăm plư nơh dêh. Hiư̆m pă plư sum ao yua, sum yua ao jăk. Ană biă ană pơčô ta hơnai sĭ hĭ lŏn. Leh kiăng rơdêh sĭ hĭ lŏn, mơ̆ blơi rơdêh, rơdêh brŭ hĭ lŏn hiư̆m pă. Pơ ană dŏ kơi dŏ pơnai tơ lŏn ngă dơ̆ng. Dơ̆ng rŭng yơh, nao mă bruă čar dih, mă bruă čar anai arăng đa, đa sĭ Campuchia, đa sĭ pơ Arab, đa sĭ Đài Loan, đa sĭ Trung Quốc, lu đa sĭ ană čri pê arăng anai. Yua pă tơbiă mơ̆ng ta pô mơ̆n. Ta ƀuh tơbiă mơ̆ng ta pô, leh ta lĕ lu kơ Yuan plư. Anŭn rơnŭk đưm đưm đă rơhlâo dih ană ƀôn sang Đêga ta lăm thâo sĭ lŏn. Lŏn tui lĕ kiăng ngă tui lĕ kơ wang. Čư̆ čan, ih nao wă čroh ia hmâo kan đĭ tơ hmâo tơkuih. Anŭn yơh. Djăp čroh nŏ ih yua ƀuh ƀah ñăm ƀuh huă ôh. Rơmơ̆n rơpa, ih hyu pơdlê, ƀu hmâo sa, ƀu hmâo djă ia. Leh kơ ƀah, ƀu rơpa asơi ôh. Ih nao čư̆ ƀơi, hnoh ƀơi, čư̆ ñu hmâo boh troh mơ̆n. Leh trŭn pơ ia, ñu hmâo ia akan mơ̆n, reng triăng mơ̆n. Hmâo kơƀah ôh. Samơ̆ rơnŭk anai ih hyu bĕ. Hmâo mơ̆n. Ia ih hlâo kiăng mơñum ia djă mơ̆ng sang mơ̆ ih thâo mơñum ia. Tơ ih mơñum ia mơ̆ thâo tah. Ia sŏ mrŏ, ia kŭ, ia ƀô̆ ih jrao soh ñu ngă ƀu yơh. Anŭn anai ñu mă hă anai ƀing Yuan hă anai lĕ mă ia, ia lŏk ñu lĕ nước sạch ñu anŭn yơh. Sĭ brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, kơnơ̆ng ñu ƀô̆ ia, hnoh, ia ƀâo brŭ. Ia ih pit, ia sŏ mrŏ anŭn ñu ƀô̆ ñu pă ñu mă phen ñu djru ƀô̆. Tơlơi čur, tâo čur anŭn, Yuan iâu phen. Hrip hĭ. Anŭn anai sĭ ta iâu nước sạch anŭn. Anŭn ană ƀôn sang lu mơnuih anai hmâo tơlơi ruă. Đa tơlơi ruă yă djai anai, đa huyết áp anai, anai yơh. Đa sui thận anai. Lu mơta yơh ană čar kơmar anai. Anŭn lŏn ala ta anai ană ƀôn sang Dega ta hơdip tŭ 50 thŭn, 40 thŭn djai yơh, hmâo hơdip sui ôh. Yua kơ tơbiă mơ̆ng Yuan săn ngă yơh ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆n tăm tăn anŭn Jrai New Free bơni abih bang, mĕt wa kơ ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mông dong tơng, mơ̆ng đung đĭ.